Dizze wike stjoere we alle dagen in reportaazje út oer it Oerol-festival op Skylge. Hjoed it bosk by Hoorn. Dat wurdt in bytsje moaier makke. It giet om in projekt fan Geartsje van der Zee fan Mantgum. Sy studearret op it stuit yn it tredde jier oan de Hegeskoalle foar de Keunsten yn Amsterdam. Ik ha hjir in soart ljochtynstallaasje makke en it wurket mei it ljocht fan de sinne. Dus as de sinne skynt, dan sjogge je kleuren op 'e grûn. Ik probearje eigentlik it bosk yn te kleurjen mei, nou ja, mei dy, troch dy ferskillende ljochtfilters dy't hjir hingje. En ik wol eigentlik dat je better sjogge hoe moai at de struktuer is fan it skaad fan alle takken dy't der al binne. En dêr sit dan no ek noch kleuren tusken. En dat sjogge je dan op de wite tent achterop. Dêr sjogge je echt, dat is in soart projeksjeflak wurden fan, foar de tûken eigentlik en de kleuren dy't dertusken sitte. Fan de Oerol-organisaasje krijt sy mei trije oaren de kâns har keunsten sjen te litten. Ja, dat is in hartstikke leuke kâns natuerlik, dat we hjir op Oerol stean meie. We binne noch net ôfstudeard en we ha sa'n moai podium krige en ja, der binne no al 400 minsken west. It is no trije oere en we binne om 11 oere iepen gien. Dat is hartstikke leuk. Njonken keunst is der dit jier ek romte foar de wittenskip. Dat docht Oerol yn gearwurking mei Ljouwert Kulturele Haadstêd en de Waadakademy. Door daar bij de Oerol-colleges verdieping aan te geven. En dat is op een manier die niet echt theoretisch is. Dus we proberen wetenschappers wel te vragen om het verhaal zo te brengen dat het voor het grote publiek ook interessant is en begrijpelijk. En na afloop van het Oerol College dan worden de betrokken theatermakers er ook bij gehaald. En dan is er een interactie met het publiek. It is de bedoeling om sa de wittenskip tagonkliker te meitsjen foar it grutte publyk. Kijk, er lopen hier natuurlijk heel veel mensen rond. En dit is voor ons ook een prachtige manier om wetenschap en met name wetenschap ook over het Waddengebied naar de mensen toe te krijgen. De kolleezjes wurde allegear jûn op it Westerkeinterrein op Skylge.